His time. In His time, He makes all things beautiful in His time. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Ndikulandireni abale nonse kulikonse kumene mukupezeka pano pa Tilankhuleni Ambuye, pamene timagawana mawu a Mulungu amene nthawi zonse amatitsitsimutsa kuti tidzuke ndi kuyang'ana kwa Mulungu, tidzuke ndi kumutsatira Mulungu moyo wathu uno. Lero ndi tsiku lachiwiri pa 16 August 2022. Abale anga okondeka, Mulungu wathu akutiphunzitsa za kulimbika kuti tikalowe mu ufumu wakumwamba. Woyamba akuchokera mu buku la mprofeti Ezekieli, Ezekieli mutu 28, kuyambira ndime yoyamba kulekeza ndime ya 10. Ndipo uthenga wathu wabwino ukuchokera pa Mateyu mutu 19, kuyambira ndime ya 23 kulekeza ndime ya 30. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Paul Rapozo kuchokera ku St Magdalene Parish, Koche, mu Diocese ya Mangochi. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga oyera monga adalembera Mateyo oyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Ndiwerenga uthenga wa Mateyu mutu 19, kuyambira ndime ya 23 kulekeza ndime ya 30. Pa nthawi yomweyo Yesu adauza ophunzira ake kuti, "Ndithu ndikunenetsa kuti nkwapatali kwambiri kuti munthu wolemera adzalowe mu ufumu wakumwamba. Ndipo ndikunenetsanso kuti nkwapafupi kuti ngamira idzere pakachibowo kazingano kupambana kuti munthu wolemera akalowe mu ufumu wa Mulungu." Pamene ophunzira aja adamva zimenezi, adadabwa kwambiri nati, "Tsono nanga angathe kupulumuka ndani?" Yesu adawayang'ana nati, "Kwa anthu zimenezi nzosatheka, koma zonse nzotheka ndi Mulungu." Pamenepo Petro adayankhapo kuti, "Ifetu paja tidasiya zonse kuti tizikutsatani. Tsono ndiye kuti tidzalandira chiyani?" Yesu adawawuza kuti, "Ndithu ndikunenetsa kuti Mulungu akazakonzanso zinthu zonse, Mwana wa Munthu adzakhala pa mpando wake wachifumu ndi waulemerero. Tsono inunso amene mudanditsatanu mudzakhala pa mipando yachifumu 12, mukuweruza mafuko 12 a Israeli. Motero aliyense wosiya nyumba, kapena abale, kapena alongo, kapena atate, kapena amayi, kapena ana, kapena minda chifukwa cha Ine, ameneyo adzalandira zonsezo mochuluka kwambiri koposa kale. Kenaka adzalandira moyo wosatha. Komatu ambiri amene ali oyambirira adzakhala otsirizira, ndipo amene ali otsirizira adzakhala oyambirira." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka, lero mawu a Mulungu ndi otiopseza. Lero mawu a Mulungu akutipatsa kuti tilimbe, ndipo tikawamva tipirire, tikhwime, chifukwa Mulungu lero akufuna kutitsimikizira kunena kuti chuma cha pa dziko lapansi pano ndi chakuta. Ndipo tisakesake chuma chenicheni chimene chili kumwamba kwa Mulungu. Amanenanso Mulungu kunena kuti musakesake chuma chimene njenjete sizingaononge, sichingaononge. Musakesake chuma chimene olo akuba, olo mbava angazitame kutani, sizingabe. Tisakesake chuma chimenecho. Lero takukamba za chuma cha pa dziko lapansi, chuma chimene timachipeza ndi kuthera pa dziko lapansi. Ndipo pali chuma china chimene ife tiyenera kuchipeza, koma chimenecho tikhala nacho pa dziko lapansi pano, ndipo tikakondwera nacho kumwamba, tikakhala nacho mpaka muyaya. Ndi chuma chimene ife tiyenera kuchisakasaka nthawi zonse moyo wathu uno pa dziko lapansi pano. Abale anga, mpovuta. Anthu timapemphera, kupemphera kuti ndikhale ndi chuma, ndikupemphera kuti ndikhale ndi zambiri, ndikhale ndi icho, ndikhale ndi ichi. Ndipo Mulungu amatha kutimvetsera pamene tikumuwuza nkhani zathu, ndipo nkhani zathu zambiri. Nchifukwa anthu ambiri amanena kuti angakhale nyimbo zathu zimene ife timayimba, nyimbo zathu zimene ife timakonda kuyimba, kuvina, nzomvetsa chisoni, chifukwa choti tili mosauka, tili movutika. Koma imakwana nthawi imene Mulungu amatipatsa madalitso, imene Mulungu amatipatsa ife zotiyenereza. Nthawi imeneyo ndi imene Mulungu amafuna kuti aone kuti tikukonda chuma chanji. Timampasa madando athu osiyanasiyana Mulungu. Mulungu amayankha, Mulungu amatipatsa. Taona ife anthu akupatsidwa zinthu, anthu akulemera, kumati iyayi, awa auja alemera, auja ali nzambiri za pa dziko lapansi. Tsono tasuzumira ambiri mwa iwo, tasuzumira ambiri mwa amene ali ndi chuma. Mwina ena ndi otanganidwa, amalephera ndi kupita kutchalitchi komwe. Mwina anthu amene ali mkanthu, kaya mmalonda, kaya mbizinesi, Mulungu wapasa bizinesi, ndi amene nthawi ndi nthawi akuthamangira kunsika, akuthamangira, iye ndikufuna ndikaode, ndikufuna ndikatere, kutchalitchi la Mulungu osapita. Nanji misika yambiri imakhala tula. Mulungu, pepani, mundikhululukire, sikuti ndikunena inu amene mukupanga mabizinesi kuti mupeze kanthu, chifukwa ena zimene mmapezazo ndi zothandiza mpingo. Koma kodi chuma chathu chimene tili nacho pa dziko lapansi timachigwiritsa ntchito bwanji? Abale anga okondeka, lero Mulungu wathu akufuna kuti kutiphunzitsa kuti pamene ife tikusakasaka zinthu za pa dziko lapansi, tisayiwale kuti tili nako kwathu kumene tikupita, kumene chuma chathu chimene tichipeza pa dziko lapansi pano tikachipeza ndikuchita bwinotu, ndikuchita bwinotu. Tikuzokhala ndi madigiri, tikuzokhala ndi nzeru, Mulungu watipasa zonsezo, koma kulephera mwina kutipasa chuma chomwe chimatiyiwalitsa nthawi zambiri za Mulungu. Ndaonapo ine anthu akuphunzira, ndikumadziwa masayansi, ndikumasakaniza zinthu kumalaboratory, iwo omwewo Mulungu adalenga, ndikumbwera nkumanena kuti yayi, Mulungu kunja kuno kulibe. Ali nacho chuma cha pa dziko lapansi, ali nako kulemera kwa pa dziko lapansi, kumiwala Mulungu, kumtaya Mulungu. Mulungu lero akutiphunzitsa: mukupanga bwanji ndi chuma chimene muli nacho? Mukugwira bwanji ntchito ndi chuma chimene inu muli nacho? Mwachipeza bwanji chuma cha pa dziko lapansi? Chifukwa lero ndilosakasaka chuma chokhalitsa. Taona anthu ife akuti alemera, taona ife anthu kuti ndithu apeza zonse, koma kulephera kuti atembenukire kwa Mulungu. Lero Mulungu akunena kuti nkovuta, nkovuta kuti munthu wolemera akalowe ku ufumu wakumwamba. Bola ngamira ilowe pa kabowo kazingano. Mukadziwa inu kabowo kazingano nkakang'ono, yaunami yanga komboleka antapana andi ngakomboleka munthu ngankwinjira kalibo kapasingano kali ndikukajinjira, akuti bolani antamoso kangamira kanga ng'ombe tichijinjire chenene perepo. Nambo munthu kulephera kuti akajinjire mumwenye wa ja kulungu kwinani, kulephereka kuti akalowe. Akutanthauza chani Mulungu? Akutanthauza kuti mwina chuma chathu, mwina zimene tili nazo zimatikanikitsa kuyandikana ndi Mulungu. Ndi zimene tulero Mulungu akufuna kutanthauza. Msayiwaletu, Mulungu adatipatsa mopanda kuvutikira. Anthu akuvutikira chuma, anthu akuchipeza njira yosiyanasiyana chuma. Ena mpaka kumapezeka poti kwauza mauziro kuti yayi, mupite mukagone ndi mayi anu, mupite mukakhale pamodzi ndi mayi wanu. Anthu nkumapanga zimenezo pa dziko lapansi, chuma cha pa dziko lapansi, chuma chakutha. Anthu akuuzidwa akuti muphe mwana wanu, ena amatero, akuti muphe mwana wanu, mukhala mchuma cha pa dziko lapansi chakutha. Lero Mulungu akuti, kodi chuma chanu mwachipeza bwanji, ndipo mukuchigwiritsa ntchito bwanji? Timvetsere bwino, abale anga okondeka. Mulungu sakunena kuti chuma akudana nacho. Mulungu sakunena kuti chuma iyayi. Aa, sikuti wolemera ndi wolemera ndi akapsa moto, ayi. Muzinamiza, ayi. Muziyesa kuti tikunena pano kuti auja amene ali ndi masitolo, auja amene ali ndi nyumba, auja amene ali ndi zakuti ndi amene akapsa moto, ayi. Yesu Khristu sakutanthauza choncho, koma akutanthauza kuti chuma chimene muli nacho mukuchigwiritsa ntchito bwanji pa dziko lapansi pano? Ndipo pakutero kuti inuyo mudziwe zimenezi, mudziwe kuti Mulungu ndi amene amapereka. Anthu ena atu akalemera amatha kusemphanitsa zizimba. Mwamvapo inu kuti awoto anapenga? Taonapo ife amisala akutola, akutolatola zotolatola, nkumati, "Ah, awo akutolatola, taoneni awa, amayi uje akutolatola." Akuti anasemphanitsa zizimba. Akuti sing'anga anawuza amene wawa kuti, "Inutu ngati mukufuna kulemera, mukavule, muzikathamanga maliseche kumbanda kucha, mukazungulire nyumba." Kaya aliuza banja lonse kuti, "Abambo, amayi, tiyeni tivale, tizuke kumbanda kucha, tizithamanga kumanda, tizikazungulira manda, manda amene akulira muja kumazungulira." Sing'anga amalamula zambiri. Pepani asing'anga, ndingonena zimene anthu amazidalira ena. Ndipo akatero, nthawi zina akakana kuti, "Ife kumanda sitipita," amadwala nazo misala ena, kusemphanitsa chizimba. Mwina kutheka kuti inu amayi, inu bambo, mwasemphanitsanso chizimba cha Mulungu. Tsopano mwasemphanitsa zimene Mulungu amafuna, malonjezo anu ndi Mulungu pamene mmampempha chuma, pamene mmampempha madalitso, mwasemphanitsa. Sikuti Mulungu akupasani misala. Ingotembenukani mtima, ingodziwani chimene mwagwiritsitsa. Kodi ukukana demoni? Inde, tikukana ndi ntchito zake zonse. Inde, tikukana manyengero ake onse. Inde, tikukana. Chuma atu amakupasani Mulungu, timasemphanitsa zimenezo. Ndi angati amene akusunga malonjezo amene analonjezana ndi Mulungu lero? Ndi ochepa. Mulungu atha kutilanda chuma chimenecho. Abale, tiphatane ndi Mulungu moyo wathu wonse. Nthawi imene ndinali ku Kenya amati 24/7, ndiye kuti wiki yonse ija, mawiki wonse ukhale ukuyanjana uli ndi Mulungu wako, osayang'ana ma situations, osayang'ana kuti lero ndili potere, kapena osayang'ana kuti ineyo ndikupanga zotani, kapena ndili pa situation yotani, kapena ndili ndi chani. Kuyanjana ndi Mulungu mmoyo wako wonse. Nchifukwa chake uthenga lero, uthenga wa Mulungu umene tawerenga tsiku la lero wa Mateyu, watiwuza kuti lero Mulungu sakutinyengerera. Mulungu sakutinyengerera. Chipulumutso sichachipi, sichachipi, ayi. Nkwapatali kuti inu amene mwalemera pa dziko lapansi, amene muli nazo izo, chifukwa kulemera kwina atu kumene tinako ife, abale anga okondeka, ndi zochita zathu, ndi makhalidwe athu onyansa. Talemera pa dziko lapansi nkumana kuti tili nazo mpaka kalekale. Pa dziko lapansi pali zonyansa zimene tikuzitenga tili nzokoma. Akhristu obatizidwa, Akhristu odziwa Mulungu ali pamenepa lero miseche, ali pamenepa lero kutamba, kuchezera ndi pya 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 usiku wonse. Ali pamenepa Akhristu nkumapita kukalandira Ukaristiya. Ali pamenepa atu Akhristu amene ndithu adalandira ndithu Yesu Khristu pa ubatizo wawo. Ali pamenepa Akhristu amene ndithu kuba kuli pakati pawo, ziwerewere zili pakati pawo, chuma cha pa dziko lapansi. Simukafikako, Mulungu sakakulandirani. Ambiri pa dziko lapansi tikalephera kulowa mu ufumu wakumwamba. Nkwapatali ndithu, chifukwa zintchito zathu tazigwiritsitsa. Ena akuti mpaka na 2 in 1. Kukale timagula mawayilesi, amati, "Ayi, itu ndi 2 in 1," ndikuti muli kaseti, muli chani. Ife moyo wathu masiku ano ndi ma 2 in 1, ena mpaka ma 4 in 1, ena mpaka ma 5 in 1. Chiwerewere chili mwa iwo, kuba kuli mwa iwo, miseche ili mwa iwo, zonse zili mwa iwo, chuma cha pa dziko lapansi. Bale anga okondeka, tisiye zinthu zathuzo, tisiye zimene tikuzikondazo, ndipo timpatse Mulungu nthawi. Tisiye akatundu amene akutipangisa pa dziko lapansi, amene atilepheretse kulowa ku ufumu wakumwamba. Mwapitapo ku airport kodi? Ine ndapitako ku airport. Anthu ndikamanena za ku airport amati, "Ah, alapozo mmapanga matama." Sindimapanga matama, ndimanena zoona. Ndati ma airport kandi ndimapita pafupi. Abambo Israeli amakonda kuninena kuti, "Iwe, pakunja kwake kutiko kupita ku South Africa kumweko?" Akuti iwo anapita ku Italy, anapita kuti. Amakonda kuninena abambo Israeli. Koma ine ndimawuza kuti bwana ndakwera ndege. Zimaziwa zimene zimachitika kumeneko? Ukanyamula akatundu ako amakupatsa 24 kgs, iweyo uyikweze mundege muja, koma ikhale nzikwama zosiyana ziwiri. Ndakuti zikwama zimene zikangopitirira, anthu taona akusiya akatundu pa airport, bola akakwere ndege. Ii, basi kumasankha pomwe pa airport, ichi zichipita, ichi chisala. Akuti basi zachuluka, ichi chisale, tandipaseni icho, sikero, basi zakwana, nkusiya zinthu pa airport ndu akakwere ndege. Abale anga okondeka, mwina atuti nawo akatundu oti nawonso ayenera kutsala pa airport. Tizipita kumwamba, tikwere ndege, tizipita kwa Atate athu. Akatundu amatsala, amatsala ndithu, amakuchotsetsa akachuluka, amachotsetsa. Mwina zachuluka zoti zichoke. Ndili ku Kenya konkwe, ku Kenya konko, ndimapita ku Mombasa, then ndimakwera treni yawo yapa mtunda. Ndipo ndikukwera treni yawo yapa mtunda, nali ndithu akuluakulu, botolo lenileni, kamunali kaya kamunali juice yanji kaya. Ande imene itu botolo limeneli mukulisiya tu pano, ine kulephera akuti ande ayi ayi ako iyi imeneyi, mpaka ndinalisiya pomwe ati mutenga pobwera tilowe tili bwinobwino. Amaopa kuti muchitika zinthu zambirimbiri. Abale anga okondeka, lero chimodzimodzi Mulungu wathu akutiuza kuti aa, chuma chimene mukonde pa dziko lapansi pano chikhale chenicheni. Ndakuti tatanena choncho, aPetro akubwera mochenjera. APetro akufunsa Yesu Khristu ali, aa, inu Ambuye Yesu Khristu, mukunena kuti anthu amene okalowa kumwamba nkovuta mpaka ngati bora ni ngamira ilowe pa bowo ya zingano. Ife sitikumvetsa chifukwa tu ife tinasiya zonse. Musayiwale, aPetro, aYohane, aYakobe anasiya zonse, anasiya zonse namutsata Mulungu. Akumpatsa funso, iwe Yesu Khristu, sungatipange choncho, ife siwopepera iyayi, tinasiya zonse ife. Ndipo ife timaganizira, chifukwa tu awa amaganizira kuti ah, Yesu Khristu akangotenga upresident, ndipo iwo amaganiza upresident wa pa dziko lapansi, akangotenga upresident ndikuti iwo kalekale akukasanduka achina Maikaliati, akukasanduka achina Adausi, akukasanduka ndithu achina Bande. Ayi, si zimenezo iyayi, si za pa dziko lapansi koma zakumwamba. Inde, anzathu ali pa udindo, maudindo osiyanasiyana pa dziko lapansi, koma Yesu Khristu amatanthauza kuti tikupita kumwamba, tikupita kumwamba. Inde, maudindo ena tigwira nawo pa ntchito pa dziko lapansi pano, koma maudindo amene amanena apa iyeyo ndi akumwamba, kuti inu tipita limodzi kumwamba. Petro akuti, aa, ife titasiya zonse. Ndakwayankha tsopano response yake Yesu Khristu. He responded to them, he told them kuti inu musadandaule, don't worry, you are with me. Inu munanditsatatu, mukukhala nane, don't worry, I know what I'm doing. Ndikupangirani zimene inu mukufuna. Inu timukakhala nane, inu timukayenda nane. Sindikufuna kuti nditene za pa dziko lapansi zothokozana pompano iyayi, koma kumwamba, osati zoti apresident ankolo anga, apresident amalume anga, apresident achemwali anga iyayi. Otithokoza ndi Mulungu. Pachama kuti andaletu amathokozana. Ukakhala kuti ukakhala wandale, ngati watenga udindo, ndekuti iwe ukapita, ukakhala kuti wakwa Mtalimanja, ndekuti Mtalimanja ni magesi kale. Ngati wakunsanje kuchinyanje, ndekuti Chinyanje yonse ku Fatima magetsi kale, misewu mbwerekete. Akuti kuhongana, akuti kuyamikirana. Zimachitika nkhale mafumu. Abambo ako akakhala mfumu kapena njomba ako akakhala mfumu, iyi makupu ntiupatage jinji, takupe makupu ni takupe jinji ligongo umwanja ngati akwete udindo, ali ndi udindo, akupasa zonsezo. Abale yanga okondeka, kuli bwino uoneke chitsiru cha pa dziko lapansi koma utagwiritsitsa Mulungu. Kuli bwino uoneke wopusa pa dziko lapansi koma utagwiritsitsa Mulungu. Abale yanga okondeka, osiya zokoma za pa dziko lapansi, amayi, abale, abambo, andani, azapatsidwa zambiri. Yesu Khristu akutiuza zimenezo lero, ati azapatsidwa zambiri, chifukwa tu nthawi imene kupitayo, kumene tikunkako, sititenga chilichonse pa dziko lapansi. Tinyadire chuma chakumwamba. Lero Yesu Khristu watiphunzitsa, watikhazika kuti tichidalire chuma chakumwamba, tikhazikike mchuma chakumwamba, chifukwa nchosatha. Ndikubwera kuti ndizipereke kwa Mulungu Atate wondikonda. Chuma changa ndiye mu, chuma changa ndiye mu, zanga zonse ndiye. Chuma changa ndiye Mulungu, zanga zonse. Ndi chuma chimene ife tiyena kuchisakasaka, chuma chimene ife tiyena kuchifunafuna. Anthu akukakamira chuma cha pa dziko lapansi. Iye ayileka, iye akumala. Azayimba ina, ankaimba ina kaka ndi mpingo wanje, sindikuchula mpingo. Agambire ati tizangoyima tu nkumationa titangoyima pompo, gambire kuima chombo kwaleka ayilepere, akuti chombo chizatisiya chikupita. Tichenjere lero, tilape lero, tisiye zonse za pa dziko lapansi, tipite kwa Mulungu, titamangire kwa Mulungu. Nyimbo imene imandikondweretsa ine, nyimbo imene imandisangalatsa kwambiri mu nsembe wanga ngati wansembe tsopano, ngati Father Rapozo, ngati afa, ena amati afa, ngati afa, nyimbo imene imakondwera ine ndiyoti ndi anthu akamayimba kanasiya sindikudziwa. Wasiya zonse chifukwa cha dzina langa ine, ali wodala pamaso pa Tate. Odala, odala, odala e, odala, odala, odala e, odala e, ali odala pamaso pa Tate. Mudala ngati musiya zonse za pa dziko lapansi ndikukonda zakumwamba, kumene njenjete akuba sangabe. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a love